การแข่งที่แต่ละประเทศต้องหาคนที่เก่งที่สุดมาติดธงลงแข่งในนามทีมชาติและประเทศไหนจะเป็นผู้เหลือรอดเพียงหนึ่งเดียวในเกม Battle Royale ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เส้นทางการแข่ง PUBG Nations Cup 2023 ของทีมชาติไทยและพบกับผมซีแมนก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวของทีมชาติไทยในวงการอีสปอร์ตต่อไปและคลิปนี้18 บวกคิดวิเคราะห์แยกๆกันด้วยเป็นธรรมเนียมประจำปีที่ทาง PUBG จะมีการแข่งขันระดับชาติในรายการ PUBG Nations Cup ที่มีทีมเข้าร่วมชิงชัยกว่า16ประเทศทั่วโลกเพื่อชิงเงินรางวัลกว่า $300,000 ถ้ารวมข่าวฟันดิ้งไปด้วยก็ประมาณ $700,000 หรือ24 ล้านบาทจัดแข่งที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ทีมเต็งแชมป์ก็มากันครบประเทศจีนเกาหลีใต้ UK อเมริกาอาร์เจนตินาและในปีที่แล้วทีมชาติไทยก็ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่จบอันดับที่10จาก16ทีมพร้อมกับดราม่าเรื่องตัวผู้เล่นทำให้ผลงานที่ออกมาไม่ดีเท่าที่ควรส่งผลในการคัดเลือกตัวแทนทีมชาติในปีนี้ก็มาจากผลงานเพียวๆและผู้เล่นที่จะติดธงลงแข่งในนามทีมชาติไทยประกอบไปด้วยนูรินตำแหน่งแอตแทกเกอร์มือสังหารค่าเยอะที่สุดในโปรลีกปูชิวกับตันทีมที่คอยสั่งแผนการเล่นโลสเตด JR ผู้เล่นพรสวรรค์มันสมองจากทีมธีรทรไฟธนดลตำแหน่งแอตแทกเกอร์สายเลือดทีไฟเดินแรงแกง6และโค้ชจักรที่เป็นคนวางแผนสั่งการให้กับทีมชาติชุดนี้และนี่คือขุนพลทั้งหมดของทีมชาติไทยการแข่งนี้จะใช้กฎซูเปอร์แข่งกันทั้งหมด3วันละ6แมปประเทศไหนทำคะแนนเยอะที่สุดได้แชมป์ไปครองส่วนแผนที่การแข่งในแต่ละวันก็ตามภาพนี้เลยเข้าไปในเกมการแข่งในแมตช์แรกกับแผนที่มิลาม่าในเกมนี้ทีมชาติไทยเลือกกระจายตัวกันฟาร์มและใช้แผนเล่น 2-2 ให้นูรินยึดบ้านกลางวงคู่กับโลสเตดแต่ทางเจ้าภาพเกาหลีก็ต้องการบ้านหลังนี้เหมือนกันเลยขับรถเข้ามาทีมชาติไทยกัน2คนก็ต้องทักทายกันหน่อยสวัสดีกระสุนบ้าอาย Heaven now coming in on this compound. There is a split here for Thailand, but running so close to Norins, and he gets the headshot right there onto Heaven, and Onyx is just going to bail, so Korea down one man early here. Just running right into this AK ชื่อ Heaven แต่ไม่ได้ขึ้นสวรรค์เจอนูรินส่งลงนรกไปก่อน1ศพเปิดหัวได้สวยและหลังจากนั้นทีมชาติไทยก็ขยับมายึดเขากลางวงจนวงในเฟสที่3วัยรุ่นฮานอยก็ได้ขับรถมาจอดตีนเขาอีกฝั่งโลสเตดไม่รอช้าเอาปืนขึ้นประทับบ่าและกดหมดแม็ก That vehicle is no tires, it's on fire. Wow. Zennon's gonna get a knock. Beamy gets another. Vietnam and tire strays and they are done and ได้มาอีก2คิวพร้อมกับส่งเวียดนามจบอันดับที่16พวกเขาเลยแยกเล่น 2-2 และยึดบนเขาไว้ได้ในจังหวะต่อมาอาร์เจนตินาได้ขับรถมาทิ่มตีนเขาของทีมชาติไทยนูรินเลยยิงไล่ที่ทำให้วัยรุ่นอาร์เจนต้องหนีตายมาเข้าทางปืนของโลสเตด Nate was very good, just barely missed him. Actually, H-Twin from downtown with a headshot on the mini is going to be able to get the knock, but Clip they're able to get the clean.There were 3 players gunning for that kill. Yeah. But somehow Clib's the one to get it. Kickstart just doing a ton of damage out there. Emick on 8 health, trying to do what he can, throwing some frags in desperation to keep players at bay. He's got 5 smokes. He should really be throwing those really soon. It's too late though. He gets knocked and it's actually Rossiter Jr. ได้มาอีก1คิวและดูเหมือนว่าเขาลูกนี้จะเป็นที่หมายปองของหลายประเทศรวมถึงประเทศแคนาดาทำให้ทีมชาติไทยต้องขึ้นสโคปกัดฟันสาดกระสุนใส่วัยรุ่นแคนาดา So India not a bad start at all in Canada. It's just been such a tough run here in this first game. Now Nurins and Rossiter Jr. with a crossfire on top of them. Nothing but a broken car to protect them. Yeah, I mean that's just an abysmal position. I don't even know how you get the res from this spot and.Yeah, that's gonna be Finna going down. แคนาดาที่เกิดการสั่นกลัวก็ปาระเบิดใส่เพื่อนตัวเองตายทำให้โลสเตด JR ปิดคิวแคนาดาไปได้และทีมชาติไทยก็มูฟเข้าวงมาเรื่อยๆจนวงในเฟสที่5ปูชิวได้แยกเล่นแต่ก็โดนบราซิลที่พยายามวิ่งเข้าวงเก็บไปก่อนทำให้ทีมไทยเหลือกันเพียง3คนในขณะที่วงเฟสที่6กำลังจะบีบทีมชาติไทยที่อยู่นอกวงข้างหน้าเป็นทีมชาติบราซิลข้างหลังเป็นทีมชาติญี่ปุ่นสถานการณ์เข้าขั้นโคม่าทำให้พวกเขาต้องตีฝ่าวงล้อม Got him out with his hidey hole. Oh, Pure Boy. A lot of potential there is Pure Boy with a great spray on What a push-up, but great response from Tanadol to get the knock. He should go down here to Sparking, but Sparking can't quite find just enough damage. Run AX trying to come in here and save Team Japan's life.knows that there's a player right around the corner ถึงแม้ธนดลจะเก็บญี่ปุ่นมาได้1คิวแต่ก็ไม่ไหวโดนลุมยิงจากทั้ง2ทางจนจบไปในอันดับที่9ได้มา9คิวแบบอิ่มๆไปต่อในแมตช์ที่2ในเกมนี้ทีมชาติไทยเสียปูชิวไปไวในช่วงต้นเกมทำให้พวกเขาตัดสินใจยืดพื้นที่กลางวงและเล่นเซฟไม่ปะทะกับใครเลยดันมาจะจบอันดับที่6เป็นนักฆ่ามือสะอาดไม่ได้ยิงใครเลยสักคิวและผลอันดับตารางคะแนนทั้ง2แมตช์ทีมชาติไทยอยู่อันดับที่9มีแค่11คะแนนไปต่อในแมตช์ที่3กับแผนที่เตโก้ทีมชาติไทยเลือกลง
ทางซ้ายของแผนที่และวงก็เกิดสายบนพอดีทำให้ไม่ต้องขยับเยอะมาในวงเฟสที่ 4พวกเขายึดกลางวงไว้ได้และไปเป่ากระบาลทีมไทยเปหมดตี้แต่กล้องไม่จับและทีมไทยก็ขยับมาเล่นเมืองขอบวงแต่ก็เสียธนาดลไปทำให้เหลือผู้เล่นเพียง3คนและก็ไล่เก็บคิวมาเรื่อยๆแต่วงก็บีบหนีจนเหลือปู่ชิวคนเดียวในวงเฟสที่ 7 Player left up there. It's Chris. Gonna have to try to lock things down. Snaker's gonna get knocked by that grenade. Just close enough to it. Huchel springs into action. Cannot find the spray though and gets backed off and taken down. ก่อนตายปู่ชิวก็ลากสเนเกอร์ลงนรกไปด้วยจบไปในอันดับที่ 4จัดไป6คิวจาก3เกมการแข่งขันที่ผ่านมาทีมชาติไทยมูฟเข้าวงได้ดีเหลือแค่ฝ่ายช่วงท้ายเกมเท่านั้นเองไปต่อในแมตช์ที่ 4กับแผนที่วิกเคนดีทีมชาติไทยเลือกลงทางซ้ายของแผนที่แล้วก็ไปแคมป์อยู่บ้านขอบวงในขณะที่วงกำลังเปลี่ยนเฟสประเทศแคนาดาก็ได้ขับรถเข้ามาพอดีทีมชาติไทยเลยขอโบกรถสักหน่อยไม่ได้โบกด้วยมือนะโบกด้วยกระสุน Yeah, the platform, yeah, has a lot of cover. Yeah, it does, exactly. And then you have, oh no! Rossiter Jr. tapping with an M4. I wasn't even play-by-playing this. โรสเตด M4 คูณ 3 ระยะนี้สัตว์ล่วงรถเก็บไปก่อน1ศพและพวกเขาก็เกาะขอบวงมาเรื่อยๆจนวงในเฟสที่ 4บีบหนีพวกเขาทำให้ทีมไทยต้องมูฟเข้าวงแต่ก็ไปทับลายกับวัยรุ่นออสซี่ทำให้ต้องงัดและซัดกันก่อนผู้ชนะเท่านั้นถึงจะมีชีวิตรอดไปเล่นต่อ More centered. Tiggleton, I think, heard by Rossiter Jr. He's just going to prone and wait to see if Tiggleton's going to push, but Tiggleton instead going to get in the Zima. Rossiter going to try to punish it. Tiggleton got out, wasn't ready for it. Great play here by Rossiter Jr. Completely catches Tiggleton off guard. Yeah, it just takes the audio cues to perfection right there, and that might be the domino that starts falling. For Team Australia's Waikiki Mukau is going to try and shore up the defense here. Nice spray, or at least attempted spray there. Whether Red Dot, it's hard at that distance, was only able to get one body shot off on the Thailand player. And it seems like Thailand is slowly but surely working their way through. และก็เป็นทีมชาติไทยที่ล่อออสเตรเลียหมดตี้แต่ก็เสียโรสเตด JR ไปด้วยเช่นเดียวกันพวกเขาเหลือกันแค่3คนและพยายามเข้าวงต่อแต่ก็เสียนูรินกับธนดลไปในระหว่างการมูฟเข้าวงเหลือแค่ปู่ชิวคนเดียวและปู่ชิวที่รู้ว่าไม่มีอะไรจะเสียเลยหา last kill พาทีมไทยจบอันดับที่ 7 ได้มา8คิวส่งผลให้ทีมไทยขึ้นไปอยู่อันดับที่ 6 ของตารางมี30คะแนนไม่ได้แย่เท่าไหร่ไปต่อในแมตช์ที่ 5 กับแผนที่อิรันเกลทีมไทยเลือกลงเมืองทางซ้ายของแผนที่และวงก็บีบขึ้นบนสุดทำให้ทีมไทยต้องขับรถเข้าวงและก็ตามวงมาเรื่อยๆและวงในเฟสที่ 2 ก็บีบหนีพวกเขาปูชิวเลยพาลูกทีมขับรถอ้อมวงขึ้นบนสุดของแผนที่แต่ก็โดนโจทย์เก่าออสเตรเลียยิงกดใส่รถพวกเขาเลยไม่รอช้าหักพวงมาลัยใส่เกียร์สับโดดเข้าทีมบ้านออสเตรเลีย Out in Narnia here is Thailand, but Australia's like right there. Oh, please, Luke. I was really hoping he'd hit that shot. Flood got really beat up though. Yeah. Doesn't matter. Luke's got a pretty good angle, trying to help him along the edge. Oh, Flood got caught by the fire. He's gonna get knocked. He can't heal that in time. Grenades as well in there. Wouldn't have mattered. Tanadol gonna find that knock onto Flood. Luke 12 here trying to buy some time and space with these smokes. Here comes Tiggleton. Superstar is gonna have to get it done, but he shoots the pipes on the outside. Not able to connect with a headshot there. Oh, he's got a Panzerfaust. Let's see if he can make some magic happen. There's two players right now. Switches back to the M4 as this comes back into close range. He knows somebody's right above him. That's a beautiful nade. And he senses Nura's right there. I think he saw the tip of the gun, but shot a little bit too right there with the Panzer. Oh, I thought he was maybe trying to bait with that nade there. Seeing if Nurans would try to come around the corner. He's not going to be ready for this. Oh, no, he's not. Yeah, he almost got it down in time, but Nurans ติกตันก็ยังไม่ไหวกับหนูลินและก็เป็นทีมชาติไทยที่เป่ากระบาลออสเตรเลียไปได้2ศพแต่วงก็ยังไม่เป็นใจให้พวกเขาทำให้ต้องรับศึกหนักพยายามเข้าวงแต่ก็ไปเจอระเบิดจากอาร์เจนตินาเก็บไปจนจบในอันดับที่15ได้มาแค่2คิวแต่เป็น2คิวที่เก็บโจทย์ไงไปต่อในแมตช์ที่6กับแผนที่อิรันเกลพวกเขาเลือกลงเมืองขวาบนสุดแต่วงก็เกิดล่างสุดทำให้ทุกคนต้องรีบฟาร์มด้วยความที่ห่างจากวงมากเกินไปทีมไทยเลยตัดสินใจติดต่อทางกองทัพเรียกเครื่องบินลำเลียงทางอากาศมาช่วยพาเข้าวงและจุดที่ทีมชาติไทยลงก็อยู่ในเขตแดนเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามไม่มีทางให้ถอยหนีมีแต่จะต้องสู้เท่านั้น Serving job to catch that too, right? That's so good. All right, so Thailand landing. Oh no. Where is this exactly? Oh, this is just north of military base. This is hot. They're landing on Vietnam. Yeah, these double hills out here that are dangerous. They're wide open a bit. We're gonna have to win this fight, Nurans. Oh, he's out of ammo. Switches to the mini 14, but not quick enough. And so with 1H, Nurans able to flush him out. Clory eventually gets the finishing blow there on Norans, and Dutchies will be able to clear him out, but oh, that's a painful loss there for Vietnam. I mean, just one more bullet in the chamber and you probably win that fight. Right. APAC on APAC violence here as the grenades are out. Puchil's
thought about sticking the res, had to pull off, but those grenades are dangerously close, and Puchil's probably done. That's right next to him, it's gone. Bounce it off his back. ถึงแม้นูลินจะเก็บเวียดนามไปได้ก่อน1คิวแต่ก็เสียเปรียบเรื่องโพซิชันทำให้จบไปในอันดับที่16ได้มา1คิวส่งผลให้อันดับตารางคะแนนของทีมชาติไทยตกไปอยู่อันดับที่8มี33คะแนนแต่นี่มันแค่การแข่งขันในวันแรกยังวัดอะไรไม่ได้มากไปดูต่อในการแข่งขันวันที่2กับแมตช์ที่7แผนที่มิลาม่าในเกมนี้พวกเขาเลือกลงเมืองเดิมและปรับแผนไปเล่นช้าและเข้าวงหาคิวมาเรื่อยๆเก็บมาได้5คิวแล้วแต่กล้องก็ยังไม่จับจนวงในเฟสที่7เหลือเพียง4ทีมและวงก็ดีดหนีพวกเขาสถานการณ์บีบบังคับทำให้ทีมไทยต้องวิ่งลงเขาสาดกระสุนงัดกับทีมบราซิลเพื่อเปิดไฟ Vinny is going to get that kill. So now you've got your last 4 teams. Circle continues to sit onto Australia. They only have 1 kill out of this compound so far. Yeah. And they control the space. Again, it's the win condition very much for Australia here. It's just how many more kills can they get to secure this win. Yeah, they're certainly going to get a lot of placement points at this one as Thailand using their high ground. Brazil, they have to get out of that low ground position and try and maneuver. But the thing with Thailand is they just have so much hard cover on the crest of that hill that Brazil really... President Jr. and Tanadol going to be moving in now, coming downhill. We'll see exactly where they decide to go. Smoke's coming out from Team Brazil, getting set up for this one. And Korea's getting in on this action as well, Paper Thin. Yeah, this is tough. Thailand trying to put some pressure onto Brazil, but getting slowed up here on their driving is costing them at least 1 player, potentially more. Tanadol stuck behind this trailer, that Coop about to blow up in his face. Sparking, letting loose with his grenades, trying to see if they can finish the job on a Tanadol, but so far, Tanadol avoiding critical damage, but the blue is on his behind, and he is going to have to beeline it towards the new zone. They're going to use that smoke for some soft cover right now, but eventually the blue zone will catch up with Tanadol. Knocks him down. Korea, they're still holding on to this crest of the hill, but Australia, they've already... ก่อนตายนูลินก็เอาเฮฟเว่นลงนรกมาด้วยแต่ก็ไม่ไหวบูโซนมันกัดกินไปถึงหัวใจทำให้พวกเขาจบไปในอันดับที่4ได้มา7คิวในเกมนี้กล้องไม่ค่อยจับทีมไทยเท่าไหร่ไปต่อในแมตช์ที่8กับแผนที่มิลาม่าทีมไทยเลือกเข้าไปยึดบ้านกลางวงไวในขณะที่บูโซนเฟสที่3กำลังจะบีบพอหนุ่มออสซี่โจทย์เก่าก็ได้ขับรถเข้ามาทางนี้พอดีทีมไทยเลยขอเก็บค่าผ่านทางสักหน่อย Much to work with here. Yeah, oh god, Rybox with the AWM even. This is so tough, man. What is going on with these bolts? และทีมออสซี่ก็จ่ายค่าผ่านทางมาให้1ศพหวานเจี๊ยบและด้วยโพซิชันที่ดีทำให้พวกเขาไม่ต้องปะทะกับใครจนเหลือ3ทีมสุดท้ายและในวงเฟสที่8ก็ดีหนีพวกเขาทำให้ทีมชาติไทยหลังชนฝาวิ่งใส่แบบไม่สนลูกไข่เจอก็งัดสัตว์ทุกตี Sprays on Thailand if they're not careful, and now more nades coming in on Argentina. Their position's exposed. Nuran's able to get the knock there onto Ale. More nades coming in. DraftKing might be dispatched by this one.And he certainly will be. So Argentina และทีมไทยก็ไปสอยทีมชาติอาร์เจนตินาหมดตี้จนเหลือเพียง2ทีมสุดท้ายระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติตุรกี Putting up some big numbers there for them, but Turkey wants to keep Thailand on this western edge, but a knock here onto Schofield from Rossiter Jr. Code Marco needs to start hitting these shots if he's going to buy a little bit of time, a little bit of space. One more is going to do it. There you go. Code Marco has to reload now. Pressure onto Rossiter Jr., but can't keep him under his sightlines. Yeah, it's tough because he does not want to overexpose himself to Thanadol or Norans on the flanks. And now with the circle starting to close in, he has to kind of start throwing these smokes, make something happen. Now Schofield is going to get the flush there on Puchil's. It would have gotten Schofield's dead to rights, but instead Schofield just going to continue to be a thorn in the side here of Team Thailand. Nuran's finally coming out to the blue. We're going to try that nade again, and that time a bit closer, but still shy. Doesn't matter though, the knock comes through. And he's got the FAMAS. Does Tanadol, so he's got that level 3 gear. That could be the difference maker here for Team Thailand. Turkey, 3 players up though. They've got the man advantage. Schofield going to crawl over, try to get a little bit of info. Tanadol wise to it. Laza though up on top. Not able to find the angle initially. Should have just seen it. I think he might have missed the head. He did. Tanadol punishes it. Tanadol going for more, but the Mad through the smoke takes him down. The Mad now going to use the opportunity to try to cover a little bit of ground. Code Marco trying to keep Rossiter Jr. underneath him. Rossiter Jr.
eyes to the sky. No, he turns around and it's gonna be Turkey. ด้วยพื้นที่ที่เล่นยากเสียเปรียบสู้ได้อย่างสูสีแล้ว แต่ก็กินไก่ไม่ได้จบไปในอันดับที่ 2 กดไป 5 คิวถึงแม้จะจบอันดับที่ 2 ของตารางแต่ทีมชาติไทยก็ยังอยู่ที่ 8 มี 55 คะแนนไปต่อในแมตช์ที่ 9 แผนที่เตโก้ถึงแม้พวกเขาจะยึดบ้านกลางวงได้ไวแต่ก็เสียปูชิวไปไวเหมือนกันทำให้ต้องเล่นกันแค่ 3 คนในขณะที่วงฟีดที่ 5 กำลังจะบีบวัยรุ่นโตเกียวก็ขับรถมาทีมบ้านธนดลทำให้คนที่เหลือต้องใส่เดี่ยวกับญี่ปุ่นเพื่อช่วยธนดล Made in hand already. He is gonna have to back up a little bit with that molly at the door, buying a little bit of space here. Japan, a few more frags to throw, should be able to maybe do some damage to Tanadol. Gustav gets a knock there on Pure Boy. Denmark is lurking in the north on the hilltop in the trees, watching Japan try and breach this Thai compound. And Clip on the minimap, you could see him right now there in the bottom right. Brazil also can't push out from that. ถึงแม้จะช่วยธนดลไม่ทันแต่นูรินก็ได้มา1คิวในขณะที่ทีมไทยกำลังวุ่นโจทย์เก่าออสเตรเลียก็เข้ามาโถมใส่บ้านพวกเขาด้วยจำนวนคนที่น้อยกว่าทำให้ทีมไทยจบไปในอันดับที่ 10 ได้มาแค่3คิวไปสู้ต่อในแมตช์ที่ 10 กับแผนที่วิกเคนดิพวกเขารีบฟาร์มและขยับเข้าวงไวระหว่างที่โลสเตทกำลังหาพื้นที่เล่นเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามก็จ้องรอที่จะเซตหย่อ A pretty good idea that Thailand too, given the way that Haizaki is moving around this map, and especially with Rossit Jr. He's focusing right now on Vietnam. He's able to get Chloris, but Vietnam immediately ถึงแม้โลสเตทจะน็อกเวียดนามไปได้ก่อนแต่ก็โดนตัวใกล้ยิงทำให้นูรินต้องเข้าใส่เดี่ยวกับเวียดนามอีกรอบ for Thailand. Seems like he's trying to flush him out. Has a good read now on where Nurans is. Seems like he thought for a moment about re-peeking that one despite taking a lot of damage. We'll see how this nade goes. And that is perfect. Really good. I as soon as he let it go, I was just like, that's getting the knock. I think นูรินที่เห็นท่าไม่ดีก็ขับรถกลับไปรีกรุ๊ปและโลสเตทก็ได้คิวตัวที่ตัวเองยิงน็อกไว้เทรดกันไปคนละ1คิวมาในวงเฟสที่ 4 พวกเขาเห็นว่าไทเปกำลังงัดกับแคนาดานูรินเลยใช้โอกาสนี้วิ่งเข้าไปหาเหยื่อไล่เก็บคิว 2 health, have to plop down and go for the heal. Now here comes Thailand from the backside, right into Pongsker. That's one knock. They're gonna see another. Can they get it? No. Oh, they don't get Savior. And man, if this storm comes in, it's gonna be แคนาดาก็หมดตี้ไปก่อนและท่ามกลางพายุหิมะนูรินก็กระดกกระทิงแดงพร้อมกับเข้าไปสาวหมัดใส่ไทเปต่อ I want to see a rank 17 on the leaderboard with a snowstorm. Snowstorm, rank 17. That's right. Well, you're stuck now. Thailand, Chinese Taipei, nothing they can do except wait this out, really. Might be able to take the fight. I don't know how in the world Nurans found that, but he's able to sneak up on Pongsker and take him down, continuing to press. ได้มีอีก1คิวและพวกเขาก็ยังอยู่นอกวงและในวงเฟสที่ 6 บูโซนกำลังจะบีบพวกเขายังไม่มีพื้นที่เล่นและนูรินก็ไปเปิดน็อกเพื่อนบ้านหาน้อยได้ก่อนทำให้ทีมชาติไทยตัดสินใจทิมใส่บ้านเวียดนาม I think did the best they could. Frankly, with 7 kills, that's pretty good given their situation. That's almost impossible rotation. Now Thailand gonna have to make a move and crash this compound here on Vietnam. Opening salvo is fired here by Haizaki as he gets the knock there on Apu Chills. He's going to rotate around, still full HP as Vietnam doing their best to consolidate this one. They get the flush. Thanadol does fight back. That's Hibas, a big gun coming down here for Vietnam. And Thanadol also now with a knock. So Vietnam, only one player left standing. Trying to fight here against Thailand. It's Duck Juice. He's going to throw a couple of nades. Try and give himself a little bit of space to breathe with. But man, this is a really tough position. Thailand with an excellent move on this position. Oh, Nurans navigating the obstacle course of these mollies and blue zone grenades very nicely. Might have snuck underneath Duck Juice's nose. Germany, though, is watching this fight gleefully, raking in some points. Now Nuran's position revealed. Goes for the smoke, has a frag in the bag potentially, throwing the stun first, but he's in the suit, he's in the blue. He's at 11 HP, trying to sprint through. Duck2's gonna switch over to the shotgun, opens the door, ready and waiting, and yeah, that's easy. บูโซนก็ไล่หลังมาและลูกซองก็อยู่ข้างหน้าจบไปในอันดับที่ 6 ได้มา5คิวแต่ก็ยังอยู่อันดับที่ 8 มี 65 คะแนนไปลุยต่อในแมตช์ที่ 11 แผนที่อิแลนเกลพวกเขาเลือกลงขวาบนสุดเหมือนเดิมแล้วก็ไปแคมป์อยู่บ้านขอบวงจนในวงเฟสที่ 2 โจทย์เก่าอย่างหนุ่มออสซี่ก็แว้นรถผ่านทางมาพอดีตามธรรมเนียมธนดลเลยขอค่าผ่านทางสักหน่อย There's nothing awaiting them, no bad surprises on the other end. Speaking of bad surprises, Australia had to drive around the USA and ได้ข้ามผ่านทางมา1คิวและพวกเขาก็ขยับตามวงมาเรื่อยๆแต่วงก็ยังไม่เป็นใจทำให้พวกเขาตัดสินใจใช้แผนโลสเตทยิงกดและให้3คนที่เหลือขับรถทีมบ้านวัยรุ่นอาร์เจนและทีมหน้าเองด้วยไง buys them some breathing room potentially. The mollies are right in there and a bunch of damage done to Ale and the molly will eventually burn him down. He got a headshot
from somewhere. Tiggleton trying to do what he can. He's going to actually finish off Snakers. Points at least for Australia, but they're under a lot of pressure. Over on the other side, Thailand kind of just with that AWM. Oh! Salman catches Waikikamuka out in the open. Can't do anything about Flood though. ภาพตัดไปตัดมาได้งงมากแต่เอาเป็นว่าทีมไทยตบอาร์เจนไปหมดตี้แต่ก็ยังไม่มีพื้นที่เล่นทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกต้องเข้าไปงัดกับโจทย์เก่าหนุ่มออสซี่แต่ก็โดนปาระเบิดมาเป็นหาฝนจนจบไปในอันดับที่ 8 ได้มา5คิวไก่แรกยังไม่มาไปต่อในแมตช์ที่ 12 แผนที่อิรันเกลในเกมนี้พวกเขาเลือกเปลี่ยนแผนไปลงเมืองทางซ้ายแต่วงเกิดขวาบนเหลือจะเชื่อพอลงขวาบนวงเกิดล่างสุดทำให้ทีมไทยต้องเล่นช้าแต่ก็อ้อมเข้าวงมาจนได้มาในวงเฟสที่ 4 พวกเขาให้ธนดลกับโรสเตดเข้าวงไปก่อนและนูรินกับปูชิวกำลังจะขึ้นรถขับเข้าวงตามมา UK แชมป์เก่าที่เห็นว่าเราเหลือผู้เล่นน้อยเลยขับรถมาทิ่มทำให้ต้องแลกหมัดกันหน่อย Somehow. All right, UK and Thailand going toe-to-toe right now. Tebow with a really nice spray is going to be able to get one, but fighting back is Thailand as they go toe-to-toe. ทีมไทยเสียไป 2 แต่ได้ UK มาแค่คนเดียวด้วยความแค้นพวกเขาเลยดักรออยู่ขอบวงแล้วรอแก้แค้นให้เพื่อน That's fine. Now Tanadol. Oh, Nice shot on that one. That's a headshot right there on Honey Badger. where he's just really strong. ยิงได้อย่างสวยและก็เป็นทีมชาติไทยที่เก็บ UK หมดตี้แต่กล้องไม่จับแต่ด้วยพื้นที่ที่มันโล่งเกินไปจนทำให้โดนประเทศจีนเก็บออกจากเกมไปในอันดับที่ 9 ได้มา3คิวทำให้สกอร์รวมในวันที่ 2 ทีมไทยยังอยู่อันดับที่ 8 มี 74 คะแนนยังหาแชมป์ไม่เจอไปต่อในการแข่งขันวันที่ 3 6 แมตช์สุดท้ายและเป็น 6 เกมที่จะตัดสินว่าประเทศไหนจะคว้าแชมป์ไปครองทีมไทยต้องเอาไก่มากินและคว้าแชมป์ไม่ได้สักเกมก่อนและการแข่งขันในแมตช์ที่ 13 ก็มาถึงกับแผนที่มิลาม่าในเกมนี้ทีมไทยเลือกเปลี่ยนแผนการเล่นไปลงล่างกลางของแผนที่และวงก็เกิดล่างพอดีทำให้พวกเขาไม่ต้องขยับเยอะเน้นยืดพื้นที่กลางวงหลีกเลี่ยงการปะทะจนวงในเฟสที่ 7 เหลือ 4 ทีมสุดท้ายและทีมไทยก็อยู่นอกวงทำให้พวกเขาตัดสินใจแว้นรถมันชิดเนินต่ำของ UK Uses hard cover and potentially get some loot. And now Thailand making a play. Fex with a spray down, able to get one headshot, but no knock just yet. Reed peeks and he gets 2. Rusted and Poochills both going down. Thailand right now in a lot of trouble. Find a way to get in, and they have found the corner of the crossroads. It's going to be their spot. UK wants to eliminate Thailand from the equation, and they do. แต่ก็หลบระเบิดไม่ทันจนโดนเก็บไปทีละคนจบอันดับที่ 3 ไม่ได้เลยสักคิวมือปืนเป้าสะอาดอีกแล้วในเกมนี้ทีมไทยไม่ไฟท์กับใครเลยเน้นจบอันดับดีๆไปลุ้นต่อในแมตช์ที่ 14 ในเกมนี้พวกเขาเลือกเปลี่ยนแผนการเล่นอีกรอบไปลงเมืองบนของแผนที่และยึดบ้านกลางวงไว้ตั้งแต่ต้นเกมจนวงในเฟสที่ 3 เพื่อนบ้านเวียดนามก็ขับรถมาทิ่มบ้านพวกเขาทำให้ทีมชาติไทยต้องกำศึกทำยุทธหัตถี Seems like they might actually be trying to crash the compound here for Team Thailand. They're coming in. Hamas takes a ton of damage. Not knocked just yet. And in the meantime, Vinny going ham. Germany also getting on this action. The kill feed is popping off. Yeah, everybody having to dive for positions. There's a lot of flat terrain in this phase 3 circle as it does shift away to the west of Pozo. And Vietnam is struggling. They are on their last player, and he is on a sliver of health. And if that grenade is close, he is done. It is. He's taking damage. He's gone. Ross. และก็เป็นโลสเตดที่ปาระเบิดโค้งๆเก็บไว้รุ่นหาน้อยหมดตี้ได้มา4คิวแบบอิ่มๆด้วยความที่ทีมไทยโพซิชั่นดีและอยู่บ้านกลางวงได้ยาวๆจนถึงวงเฟสที่ 6 พวกเขาที่เห็นว่าจีนกับเดนมาร์กกำลังงัดกันอยู่ธนดลเลยวิ่งขึ้นเขามาจากอีกฝั่งและรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุดขึ้นลำเอากระสุนยัดปากไว้รุ่นเซี่ยงไฮ้ Fight has gone a little bit longer than they like. And Tanadol strikes. Longsker is down. Crazy 112 immediately seeks cover, trying to get a better angle here potentially on to Thailand. Yeah, but Thailand has a lot of gunpowder at the top of this hill. I don't know if he's going to be able to get the flank, and it seems like they have a good read on where he is as well. Some nades coming in on that, and Beamy from Denmark now getting some revenge onto Team China. Gets a lot of damage done on the Crazy 112. Nurans finishes with a knock. ธนดลเก็บมาก่อน1คิวและหนูลินก็ปาระเบิดเข้าเต็มตีนแต่ก็ปิดคิวไม่ได้จนเหลือ4ทีมสุดท้ายพวกเขาจะคว้าแชมป์มาฝากแฟนเกมชาวไทยได้หรือไม่ Their position, and that one's so good! Heaven coming down from the sky as Turkey takes unbelievable damage. Only one player left standing. Thailand in between them and Turkey. Just pin them in. Let Turkey do some damage. This is great for Korea. Letting all these teams fight each other on the outside. You've got plenty of kills. Now just get that win. Nurans responds with a grenade. Code Marco's dead. He's gone. And now we have a 4v potentially 4. Loki up and over. Has Nurans tracked, but Nurans able to get behind the Bronco. Thailand finally able to get the knock, but oh no, another knock comes through, and Nonix and Loki just popping off right now. And when the crowd is going wild as Thailand is just getting mopped up, the
P90 Soul with a last spray able to deliver a win วงสุดท้ายก็เข้าทางเกาหลีจัดทำให้พวกเขาโดนโถมไวไม่มีพื้นที่เล่นจบไปในอันดับที่ 2 ไก่แรกยังไม่มาไปตามหาต่อในแมตช์ที่ 15 แผนที่เตโก้ในเกมนี้ทีมไทยเลือกเล่นช้าค่อยๆเข้าวงมาเรื่อยๆแต่ธนดลกับโลสเตทก็โดนเก็บออกจากเกมไวถึงแม้จะเหลือเพียง2คนแต่ก็หาลาสคิวมาได้ไม่พักจนโจทย์หมายหัวเพราะหนุ่มออสซี่เลยหมั่นไส้ขับรถมาทิ่มบ้านทีมไทยเต็มที่ to pick up one more point here Replay there is Australia crashing into Thailand. A couple big kills here from Nurens and Puchils. Just a two-man left in this squad, and not a bad decision here from Australia to make a go for it. Nurens and company really making them pay there as they try to crash in, and yeah, not much you can do. And speaking of, we can see Puchils down in the bottom. กล้องไม่จับนะครับต้องดูเอาจากกล้องรีเพย์แล้วก็เป็นคู่หู2พี่น้องปูชิลกับนูลินเป็นฝ่ายไล่ถล่มออสเตรเลียหมดตี้ได้มา6คิวแต่กล้องไม่จับสักช็อตและพวกเขาก็โดนเก็บไปทีละคนตอนวิ่งเข้าวงจบไปในอันดับที่9จัดไป6คิวทำให้ผลอันดับตารางคะแนนรวมทีมชาติไทยขึ้นไปอยู่อันดับที่5มี99คะแนนยังไหวอยู่แต่ยังคงตามหาไก่ที่หายไปต่อในแมตช์ที่16กับแผนที่วีคเคนเดในเกมนี้ทีมไทยเน้นเล่นขอบวงและไปเจอวัยรุ่นเดนมาร์กขับรถผ่านทางมาพอดีพวกเขาที่เห็นว่าผู้ต้องสงสัยจะหนีไปแล้วเลยสาดกระสุนตั้งด่านสกัด Oh, but I mean, I'm happy I get to talk about the BSS, but Seoul certainly not happy to have it. Great sprays here from Thailand. Nurens, Tanadol combining to get Kino down and out. นูลินเก็บผู้ต้องสงสัยมาได้1ศพและในวงเฟสที่5พวกเขาขยับมาเล่นขอบวงและเป็นการโคจรมาเจอกับโจทย์เก่าหนุ่มออสซี่อีกแล้วพวกเขาไม่รอช้าควักปืนงัดหน้ากับออสเตรเลีย Chinese Taipei, the United Kingdom, and Korea all trying to get in on that action, and now Australia, Singleton holding off Argentina in a 1v2 situation. He's able to win it out with a sliver of HP remaining. Some heroics there by the True Blue crew. Absolutely nasty stuff from Tiggleton. A beautiful play from him, but now the USA torn asunder by the players around them. Rossiter Jr. trying to connect with that Car 98, just can't quite find the shot. See if he's going to give it another go. And yeah, there you go. He finally finds it. แล้วก็เป็นโลสเตทกับคา98ยิงกระสุนยัดกระบาลออสเตรเลียหมดตี้เก็บโจทย์ไปได้1แต่ในจังหวะต่อมาโลสเตทก็โดนระเบิดของเกาหลีล่วงไปเหมือนกันทำให้ทีมชาติไทยเลือดขึ้นหน้าใส่เกียร์สับโดดเข้าซัดกับวัยรุ่นกรุงโซลเพื่อแก้แค้นให้โลสเตทYuki running in on this one, and Onyx with a prone spray has a lot of control, gets a ton of damage in, but none of the knocks. Almost got both of them there. และก็ล้างแค้นได้สำเร็จจนเหลือ4ทีมสุดท้ายแต่พวกเขาก็ไม่มีพื้นที่เล่นโดนบูโซนสวบไปจบอันดับที่4ได้มา4คิวไก่ก็ยังไม่มาอย่าบอกนะว่าทีมไทยจะไม่ได้กินไก่จริงๆยังเหลือการแข่งอีกเพียง2แมตช์ไปหาไก่ต่อในแมตช์ที่17กับแผนที่อิรันเกลพวกเขาเลือกใช้แผนรีบฟาร์มและเข้ากลางวงไว้ตั้งแต่ต้นเกมและไปเก็บอินเดียตัวสุดท้ายหมดตี้แต่กล้องไม่จับและหนูลินกับพาดโดนเกาหลีเก็บไปในระหว่างการมูฟเข้าวงและทีมชาติไทยก็คุมพื้นที่กลางวงจนเหลือ4ทีมสุดท้ายมีแต่ทีมระดับปีศาจหัวตารางทั้งนั้นและทีมชาติไทยจะกินไก่คว้าแชมป์ในเกมนี้ไปได้หรือไม่ Map of PNC 2023 And Korea's not even playing this safe. This is an absolutely stellar game for South Korea. Playing this so smart, picking on the backsides of teams, but now they're out in the open. Tanadol hits a headshot. He's got the knock to follow. Heaven has been taken down. Loki, the lone survivor, the lone player here for South Korea. 6 first aid kits to be found as he slowly works his way in the circle. Tanadol, though, he finds him. He's up against the blue. Loki's gonna have to move a little bit faster than that. Trying to dodge and weave to get to this tree. He's down below the side of the hill. There's a res coming through. Tanadol, I don't think can quite see the foot. Loki's gonna get the heal off. He's got a blue zone bag, so he's able to survive a little bit longer. Tanadol keeping his eyes firmly on him, and that's gonna be it. Loki does steal a kill before he goes down, though. Oh my goodness. Loki just getting every possible value. Gets Honey Badger before he goes down in the last frame of his life. As Korea solidifying their position in rank 1, and for UK to keep their dreams alive, Bard needs to win a 1v3 heroics, but Rossiter Jr. is at his back paper thin. I mean, it's gonna have to be a win, but I don't think there's much you can do. Yeah, indeed, it's gonna be a win for Team Thailand. ในที่สุดก็ทำได้ทีมชาติไทยเป่ากระบาลเลียงตัวเอาไก่มาฝากแฟนเกมได้สำเร็จกดไป5คิวทำให้ทีมไทยขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่4มี122คะแนนแต่คะแนนก็ห่างกันไม่มากไปแข่งต่อในแมตช์สุดท้ายที่จะตัดสินว่าประเทศไหนจะเก่งที่สุดในเกม PUBG ในแมตช์ที่18แผนที่อิรันเกลในเกมนี้ปูชิลโดนโจทย์วัยรุ่นออสซี่ประกบยิงตั้งแต่ต้นเกม Competitive thing, you still try to get as many points on the board so that you lock down
rank 2. Sure. And you come home with a silver trophy because Korea, I mean, the day they put together, it's been phenomenal. But for the UK, they don't have a lot of breathing room right now in second place. Yeah. And think about this. I mean, you know, the UK winners of 2022, and if they can get second place in 2023, I mean, firmly establishing themselves as the best region in PNC history, no doubt about it. Waikakamukau has a machine gun. Didn't need a lot of bullets because Buchils didn't have much else. And Thailand here. บ้านป่าเมืองเถื่อนไล่ยิงคู่อริแถมขโมยรถไปอีกตำรวจคนของกำนันนกปะเนี่ยทำให้พวกเขาต้องเล่นช้าและยอมจุ่มบูโซนแต่ก็หาทางเข้าวงมาได้แบบเฉียบๆและธนาดลก็ไปเก็บโจทย์วัยรุ่นออสซี่แก้แค้นแทนปู่ชิวแต่สุดท้ายพวกเขากระพลาดตายไปทีละคนจนจบในอันดับที่ 8 ได้มา2คิวและประเทศไหนจะกินไก่ในเกมสุดท้ายนี้ไปได้ระหว่างอาร์เจนตินากับตุรกีที่กินไก่ไปแล้ว2ตัวและทีมไทเปที่ยังไม่ได้สัมผัสไก่ย่างวิเชียรเลยสักตัว Their chances of potentially winning this game. He's gonna see Pongsker, I believe, might have just saw a shoulder or an elbow there. Argentina is still with 3 players up. They're going to be going for the res behind this hay bale. The Mad with a knock there onto Ali, and the pressure is on DraftKings. Holding down the fort here for Team Argentina is able to take down 2. And Argentina is climbing the ladder. Chinese Taipei, they're going to try and take advantage of this opportunity, though. Argentina has so many players down. All right, here we go. They're coming on in. Zetnan knows they've got 2 players knocked. Somehow Emic is going to get 1, but Zetnan's got another. Can he find the final player? Emic, he's trying to do what he can. He's the last one alive. So little health and he's done. He's out. และก็เป็นทีมไทเปที่กินไก่ปิดเกมการแข่งนี้ไปได้ผลอันดับตารางคะแนนรวมเป็นเกาหลีใต้ที่กินไก่ไป3ตัวได้ไป172คะแนนและคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองส่วนทีมชาติไทยกินไก่ไปได้1ตัวจบอันดับที่5มี125คะแนนกวาดเงินรางวัลเข้ากระเป๋าไป 42,600 ดอลลาร์หรือประมาณ 1,500,000 บาทและเป็นผลงานที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาส่วนโจทย์คู่แข่งอาลีอย่างออสเตรเลียก็อยู่อันดับที่10และนี่คือเรื่องราวการแข่ง PUBG Nations Cup 2023 ของทีมชาติไทยช่วงท้ายคลิปเนี่ยเสียงผมเปลี่ยนหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเจ็บคอมากแล้วนะก็ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือซัพพอร์ตผมได้โดยการกดสมัครสมาชิกที่จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครหรือโดเนทซุปเปอร์แตงกันเข้ามาได้เลยครับจะกราบขอบพระคุณมากฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ